Lenki octobre xason tumu sino 2021, o kuɲinde o kati Soninko a ra Soninkan xamu kanunŋa, ku benu ga wo Mali noxoni ma duna ke noxu ke su, o taxan bisimilla. Xibaaro benu ga wo kitunŋere kuɲa fay ke, naxanin tore ɲimmanken do Irisi jama ɲimmanken sefelemaxo, ken do CEDEAO ŋa ra harugumu be wara ra Burkina, ken xibaare do xibaare tananu, o na ri kun kafo ma me na kun kiɲanda xay. Na taxan bisimilla. Naxanin tore ɲimmanke Colonel Assimi Goïta do Irisi jama ɲimmanke nda me sefelemaxo tarata danginte ke kota telefon ŋa. Yimmanku ku filli ra hakurun faraxo xibaari gabe kamma, kun ɲugo ni jamanu ku filli naxan xibaaru, duna xibaaru, kundi menu tananu. Putini da ko Colonel Assimi danŋa, i ni katu danŋen su ɲa Mali danŋa, naxanin tore ke wucen noxondi. Senbe na talalo jamanu ku do me naxa, soda saxu kille kamma. Ken danŋe fale a ti na Mali ndema ti jabanden fo sirenŋa, ken ŋa ɲi engrais ŋa. A da muru Colonel Assimi Goïta maxa, a li katiya i jamanen ŋa, bawo mengali xore wonni ɲa, a liŋi ra a ɲa ken biranŋa. O nda bugu no ŋa sa CEDEAO xifarun dagaye Burkina Faso. Afriki maren kafo be toxo ŋa ɲi CEDEAO, i da soro girindi kati Burkina Faso yi, nan daga finuku duxura kudeta ke dangi fale. Kota be ga xo lenki jama ɲimankaxun ŋo Capitaine Ibrahim Traoré ya maxa, ke be ga da lieutenant-colonel Damiba be ga taxu a taxen do sasa naxa a nta xasu segi baka. Terana ku xenpe fureyan xaraɲe, i ma katarono debe noxondi. I do Ibrahima Traoré ra me wari noɲe, na me sefelamaxu no ŋa. Capitaine Ibrahim Traoré ti layidu xannu do sarti xannu benu ga ɲi ga wuti yere do i ken ga worini kunta baki i bateni. A ra xirinde wara kati Burkina remun xayi, i maxa i mukun gemu ke moxo di, bawo jamane lemu ɲana ɲa muku ku ga ma kataruno debe noxondi. Capitaine Moussa Dadis da la Guinée mara sine 2008 katta 2009 ŋa, a da yimmanka sugandinte tore ɲa xenundi. A ɲa munda na yimmankaxun tore ɲa wutu jama ma dunŋe a danŋa. Ke ɲa sigi politikin soron do civilin da meɲe ɲa septembre xason 28 sine 2009 ke ya. Meɲe ke noxondi marifan kati i ya. 150 do sero ɲeri kun saxu mexeleme ŋa ra ku benu kita. Soro gabe jogi yugunda ŋunan kacingollen jonkoyi 900 ya. Sino 13 dange fale ken kiten kute ɲa fay ga joppe kundu. Malin sorasunun fura kanpinte yugo xenu Gawo tenen danginte ke soxoba. Wurundanan do seri bane ɲonkin toxadi. Soro 10 kun jogi. A sekinan do MINUSMA kafi meyi na yimbe ke kari jawoyeri. Ken ŋucenŋa i ra furiyanxara ke texe. Ken ŋucenŋa nonŋa i ra furiyanxara ke texe. Jamane ɲimankonda sapa wara tayi avion ke xennen sababu ŋa wutuni moxo be ya. Wurundana ke yimme ɲi irisinke ɲa. Xibaru benu ga ɲo maxa lenki ni kiɲanda xaye kuɲa fay ke. O wa taxara no gemini duna kota ke tane. Assalamu alaikum.